Joto sarui kaham. Khakchangma sukhima tongphi ou, tini yo chini Narwai houhgra Mister K J Lalbiak Heta. Hing khe chini Narwai bromnang Mister Bipin Reang bai. Joto bojang sahka achouh tongnai, hing khe ro wo phainai chini aphei state thaoh, chini houhgra thaoh, joto para sampha kchal, bo para ni VC, khe pah phainai joto no kchangthar wo khakchangmo hambai phaiphi ou. Borsi boi, boi sucha thai le bo jongmon tang nong khna do hing ang choung choung tong hai. Semai pho no boro nong tong ou, taklai pho no chiha ro ong tong ba ye, borsi boi aini boi sucha thai le bo para sna do hing choung choung tong ou. Aro bai khakchangma sukhima tongphi ou. Bo se chini Bru bujumaimo ska. Chini Bru bujumaimo khe boi sung khe arao no naimo choungmai tongmo ma sago thia khou. Chung khe jepho boi sung khe arao no naimo choungmai lai ou. Abo ma chung sisa choung sama nangnai abo. Boi su wo arao no man pho thari tena mai ou. Aro ba ye, Mizoram wo souhphai khe kau sanai betha khe bang ye thanng ou. Chini Tripura pho no bang wo betha khe kau sanai, arpho Mizoram wo tre bang kuh ou. Taohmo le Isor hiaomo bai, lai thanngnai tal sal kholpheh banchi ye tini jora wo hoha pho pheh ya, salha pho pheh ya khe ye, para khongba khongdouh, khongba khongdouh salha ni berai ye kau no khasa khe sanai no ha pho. Tini jora wo malai le khou, hing khe khnai pho no hei malai le khou no ra nai. Khnai khe Simlong wo bodeima boisu tongnai hing khna tong ou, aro thanng mang tong ou. Aro mo ye kau mungha le kaham khe chini Bru ni sahka wo ma le ma saphi no ha le. Isor pho kau sanai, ang no le khe phi no ha le, ang khakchangma tong phi no sa khe pho. Aro mo ye joto uaingsa ye kaham khe khnai ra na sra ha, gbang somoi la ya. Aro mo ye bo chung pho Tripura ni ching phaiphi tongmo bai sing khe, boro le sa narai di khe no ma tongphai phi no ha. Aro no taoh sa thanngmo, tai pho chini Embako ni Vice President, borom rungrimo, nitikma khe niyom mangphi tha. Nitikma khe jatikma ong ne. He abo ma, aini thebo mkha tha ong ye mkha sing sing khe ong tong ou ang. Ma bai khe mkha sing sing ong mi, joto chaya tanglai do. Ang kau samo le, ma hing ya nai ang le, khakhau hoi kroi. Ang bodei khe sa khe being ang no naisleh nai, ang bodei khe sa khe being ang no khakchang nai hingma aini thing yo kroi. Je nuhmo no sanaima jama brouh mi, samchilai ra di. Niti niyom kma khe jati kma ong yagmo. Abo chini Mizoram wo taoh wo ong ye tong ou. Chini Mizoram wo taoh wo red zone ong tong taoh wo chung. Chung jati kma wo chini Mizoram tongnai Bru rao khe taoh wo red zone se. Chung kma ye tong ou, chao khe no tong sa kau khe. Danger zone chung tong taoh wo. Ang nuhmo jora wo. Abo ni pai khe Assam, abo ni pai khe Tripura, Tripura khe asuh ongthai ya kau ha na. Khe bo Mizoram le red zone song tong ha taoh wo. Jati kmamo wo. Nrao sasaoh le kau kre khe no ma tong tongnai. Nrao sasaoh le kma ya, purbe ni khe no nrao le tong tongnai ne. Are pho are khe kchun ching yo naikhlai naimo le kma tong song ha nrao le. Kaimung chumung kma ha, kaulam samo kma ha, tini himung thangmung, mmung phamung, para mung, abo joto suh wo red zone ong ye tong ba ye chung tini yo. Bo chini Embako rao tuithemo khe bo boisu bo sasa khelai tongmai mi se are si khe kroi si kha se ong tong ha taoh wo. Aro mo ye bo chung Embako rao no kaham khe phaingma ri nai. Sorkari ri khe bo boisu chámai ha, sorkari ri ya khe bo boisu chámai ya, bo tma jama kau bo. Ake mchoi msu sari tisong sa boisu chá sa phaimo, sorkari Mizoram sorkari de ri sari te bo boisu. Are ya de ne? Sari tisong gol kuram song sa boisu chá ye jemon ni tautui khanglai tongmo, buktui state sorkari aro bo rang ri tong hala. Aro bo kutai taoh brouh thui ye kamsa kaing ye mai su ye jemon ni bsalai ye onglai thanngmo ma, buktui state sorkari sponsor tong mi abo. Tini yo khe sorkari ri ya khe boisu cháphi mai ya, sorkari ri khe boisu chámai ya, bo le kau ya ska. Chini thing slái chung Bru tong si khe bo sa chung panda le chung nang khe, nouhha ni rzaba rzaba, mai ya le khe rzaha tuisa pho chung bo no ma palao lai nai se. Mizoram Bru bo suh se le khe jomon tang para mai le khe Mizoram Bru ba ne. Tre rao pho Bru no ha le khe ajang mami Dampara poi. Lunglei district rao pho Bru no ha le khe ne. Chung bo no ma tuisalai nai se. Niti niyom kma khe jati kma wo le hing chung si tong ou. Ang sanai ang chimai sa ang se kma tong sing khe bo brekhe onglai nai. Aro mai tini yo chung betha khe Mizoram tongnai rao chung ma choung samlai nai bo kau no. Chung Tripura tongnai rao le chini le MLA pho tong ou, EM pho tong ou, MDC pho tong ou, inspector pho tong ou, chini le SDM pho tong ou, DM pho tong ou, SDPO pho tong ou, majama doctor kto pho pa tong ou chini thela aro le. Abo dei kheno chini Bru ni rchahmung samung joto suh pho chung le tuisalai ye, relai ye tong bai ye sal hare tong ou. Aro pho bangmo si le sorkari nangkhruhmo ya. Nung ang tuisalai se hojagri ong khe, nouhboi nouhboi se receipt tuisa rang khanglai ma thanng ou. Aro pho ska. Abo bai khe se bodei ma khe ye hojagri rao dei khe ma tre tre program tongma khelai ou. Pa le sorkari no asa pai nai ya. Sorkari le pa zaga le nang pho nang pai ya, chung se khasi ya nai. Abo dei khe Assam rao pho taoh relai ye tong ou brao pho. Khe aro mai tini yo ang samchumo le, chung betha khe ye chini Mizoram ni takhu rao chung choung samnai nang nai. Tini yo boisu se chung palao lai tong hai sing khe, tai pho chini houhgra keha sa thanngmo dei. Mang bai ye chini mma rao bar naima kaimai ang thanng mi. Tre sal le kau kroi rnai kaing pho tong di, je khe pho tong di, arpho bo boisu chini Bru ni sal ktor sal wo le rnai khra khe kaing ye, chla rao pho kutai taoh brouh sanjora le bo sal wo thu ye. Chung bo sal no chini keha jati ni niyom niti kma rao nai sing khe bodei khe chung ma khelai nai. Chung lai thanngnai chapter court rao wo, tre tre court rao wo chung bo bai ching yo ang ni jora thanng simi are pho YouTube dei khe nuhmo rao. Chini Mizoram ni Chief Minister Lalduhoma ni je se purbe ni skam ni kutai khra khe thukhaoh ye tong hung ye, khra khe achouh tongmo rao nuh ye. Chung le tma mi achouh phi mai ya khe tini yo le. Chung le Chief Minister khe tokhaoh tham dong no. Being jati le Chief Minister ong pho, sasaoh ni kaimung chungmung no le sasaoh ni sal ktor le pao ya khe se being le thu kaing ye tong ou. Hing khe nung ang le kma le kri phi tong ou, chung le tma thu phi mai ya khe tini yo. Ne, sit sa jora pho, kamsoi keha jora pho khai di, kutai taoh brouh keha jora pho thu di, duti kaha jora pho kaing tong di. Bo pho chini laruhmo se. Aro ba ye bo le sbo ni daito hing sing khe, chini mma rao ni samung sei bo, chini houhgra rao ni samung sei bo. Chini mma ang mma ni je se rnai brouh no samung na si ya thanng khe aini bsa rao bekhe na phi si nai. Ang mpha ni je se kutai taoh brouh thu nai khe lachi tong sing khe aini bsa rao bekhe thurao phi si nai. Khangrai dei bung mma khe ba le gbeing hing phi ou, bini bsa rao no khe gbeing ta hing di hing phi ou, chung le khe le onglai mai ya. Nung mma ni je se nung se ma thuhgra nai. Aro ba ye chung bo no betha khe ma choung souhlai nai, nrao sasaoh le nrao le mungha phung ya na. Ang le Tripura tong ye thumai ang tong se Mizoram ni brouh panda wo. Ang pho Mizoram ni keha na thi yo khaih thanngnai se, khaih thanngnai tong pho, Tripura tong ye pho Mizoram ni panda wo thu ye muhti thanngmai ya. Mizoram wo le PVTG hing pho kroi si kha, nrao le pura kmoih yag se kmoih yag. Chung no khe bo Tripura wo kmoih tui tui, kma tui tui ong tongnaima jati hing ye PVTG hing ye scheme khe chung no khe laruh ye tong ou. Tripura wo jati songchi skuh ka ou, aro wo kma tui tui hing ye ma khe bo chung Bru rao, Reang rao sa ro Tripura wo khe. Nrao le PVTG pho klái sing se, nrao le kma yag song ha kau khe. Assam tongnai pho kma yag se. Chung sasaoh le kma ya hing no chung tong na. Jati kma mi hingmo le asta tong dei chá dei sing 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 nuh ya khe le kma pai thai ya. Bo ar khe mo no jati kma mi hing yag tini yo. Aro mai ang juh ha, taohmo le ang pho being bla bre khe no samai ya, ka de ka khe le samai ya. Jati ni panda wo ang pho mungha suh samung tangmo de tong no hing ye, ang pho candidate ong nai mi. Aini campaign mo ni kauthai le tma jama aini campaign mo ni kauthai sing khe, Mizoram wo Bru tongnai bai Assam wo Bru tongnai rao no PVTG yo khohsi ya naima bo se aini naisuhmo mthai mungha ma. Chung Tripura tongnai rao no PVTG kma tui tui hing yamo chung no khohsi ya tong khe, Mizoram bai Assam tongnai mo ma khohsi nai hingmo ma se, bo no central wo kau klái ri ye bo no se chung ma salai nai. Mizoram ni tuithe nai, Assam tuithe nai, chini Tripura ni tuithe nai pal khe ye bo samung no chung ma tang le nai, aro tuithe tang le panda wo se samung no bahcha ye tang ye ma tong se tini yo. Chung le aro kma tui tui khe PVTG khe no huh chini Bru ni khe wang wang khe scheme khe khe tong ou. Ma mi khe chung le kma nai ha khe tong mi aro Tripura pho. Ro nrao no le abo kroi kha nrao le. Assam tongnai pho kroi si kha. Bru bai Bru pho India ha khongtham tongmo wo, state khongtham wo pho, chini aro state wang, ro nrao khongnoi wang khe se khe tong ou taoh wo. Aro mo ye chini Bru juaing rao tini yo ang samchumo. Chungba arao nung nung de berai pai tongnai. He? Bo bai de chung samung chánai? Bo de chini jati no chung drao rimai nai? Chung betha khe choung samlai nangnai sei. Tini yo tai pho Goria msamo ang nuh ye betha khe khakchang ou. Goria msamo nuh ye ang pho bosi tham Goria msa pai phaimo se. Mondoli ni secretary, Bru Baptist Church ni secretary, mondoli secretary ong ye ang pho Goria bosi tham sa phaimo se. Are pho tini yo ang nuh thanngmo betha khe mkha sing sing khe ma tongmo le tma sing khe. Bekhe chini Goroiya wo ba cross bang tham hing sang khe, abo cheha rao no lang gingsa ya ska. Cheha rao no lang mungha bo sa ya. Tuithenai chung bo no ma choung snamnai buskang le. Goroiya wo cross ongthatma kroi khou. Christian pho msa di, Hindu pho msa di, Sai pho msa di, Negro pho msa di, bo Goroiya wo le bo le purbe ni tursu se, kol se ma ranai se. Abo kol le Hindu ni kol pho ya, Christian kol pho ya bo le. Bru ni ake phuh ni tuisa phaimo kol se abo le. Nung nang khe raisa khosni prarthana khe pho nung khe tongphai di, je khe bo khe tong di, are pho culture le culture, niyom le niyom se ma ranai. Are de ne? Bo se. Aro mai bo le cheha rao le laga no msa thanngnai, siya brao le cheha rao se chung houhgra nai se, bo no tuithe nai se. Chini culture bo se laruhmo chung. Aro mai chung betha khe ma choung snamnai. Tini oro wo phai ye tongnai joto bai je social media dei khe nai tongnai rao no ang samchumo. Chini Bru jati ni baoh panda wo le chung le saoh keha le brekhe ma tong si ya. Chini betha khe mnaohma wo phai ye tong ou taoh wo. Nung ro hlah hlah khe achouh tongmo. Nung jangkhaoh jangkhaoh achouh tongnai rao. Nrao ni jati ni mung tma hala tini yo. Aini jati ni mung tma hala ang sasa ang sung nai nai. Ang GB Harba Reang hing se tongnaiha, ang waila khe Bru khe ou, waila khe Reang khe ou, waila khe RING, waila khe RANG, tma jama brouh ang he. Ne, aini jati pho ang tma jama. Nung achouh tongnaiha ni jati tma hala taoh wo. Nung Bru de Reang de tma jama nung. Google wo pho soi nai ra di, Google wo. Waila khe Reang se pho Bru bai khouh thanng, Bru se pho Reang bai khouh thanng, Google pho se buju mai si ya chung no le. Being ni le Chakma khe Chakma, Bangali khe Bangali, Nepali khe Nepali, ar khe song tong being le. Chini le Bru, Reang, oblique ong pho ong, ong ya pho ong ya khe se taoh wo Google pho buju mai ya chung no. Bodei rao no ba sbo snamnai tini yo takhu rao. Sbo snamnai bo no, mphuh wo snamnai bo no ba. Chini mma-mpha rao bo snamnang si ya khe, ta ang bo snamnang si ya khe, aini bsa rao bo snamnang si ya khe, sbo snamnai hala bo no le hi. Bo ba kma tong no ha le khe ne. Chini jati ni mung se chini le thir kroi khou. Assam tongnai rao pho he bo chung no dei, bo nrao Mizoram tongnai no le Reang pho soi khaoh si ya, nrao khe Reang pho soi ya, Bru pho soi si ya, je pho ekdom ma hinai alum sa alum alum. Muiya khe muiya ma song ha bo le ma jama muiya pho si ya, muiya wamlih de pho si ya, muiya warthoi de pho si ya, wamna ma pho si ya sa, muiya khe muiya song ha. Sanga khe sanga ma song ha, ma jama sanga pho si ya song ha. Bo bai le purthimbi le drao mai ya chung le. Chung le kmanai se bar khe le. Bodei rao no uaingsouh, thutui tui uaingsouh nai ra di, brekhe ong thanng no chung. Bo no chung ma snam nai nai. Chung no gre nai ha. Nini aini yak wo song ha, chini mma-mpha rao le rung ya si ya, bangmo sing le mungha bo samai si ya. Delhi, Bombay pho kaphaih mai si ya, brao le memorandum kang pho soi ye, central pho lekha soi mai si ya. Chung taoh wo samha lekha pora kmai hing ye, kau ktor sa ye khakhla busa tongnai rao bo le chini samung song ha. Chung bo no sakthe ma tanglai nai se, tma ni Mizoram, tma ni Tripura, tma ni Assam, bo no kau ba khe chung tanglai ya song ha sing khe, chini jati ni mung tini kroi thir kroi khou. Chung no ST, Mizoram ha rao pho ST mai khna nrao pho ne, chung Tripura tongnai rao pho ST certificate mai ou. Chung ST maimo chini ST yo khe tmai soiphi tong yag, RIANG, Reang khe khna kha aro khe. Jang chung mailai phi tong na mi, ubo jama Reang, REANG, Reang mo khe phi tong na ang kha. O jang khe phi ada khe phi na mi Bru ong phi tong na kha, jang Young Bru Association, Mizoram Bru Art and Culture, Bru, Bru, Bru thanng phi nang kha aro. Bo Bru ba jati mung de, painji mung de. Bo Reang ba Bru jati mung de, painji mung de bo ba. Ne, nung sung pho nung bo sa kama khe samai si nai ya. He, bodei ma no nai si chung samung ma tanglai nai. Tini yo chini Bru ni boisu, akem chem chung sa chini yo chini tuimung, kaimung, himung pa brao tuikhlai phai ha. Brao le lekha pora mai ya se. Sare ti class 5 pass hing nrao khna ha. Golkuram class 10 pass hing nrao khna ha, kephuh wo. Darlong sai le MSA hing nrao khna. Khna nai ya nrao. Lekha pora mai ya sroh se akem chem chung rao le are pho. Chini jati ni kaimung chumung no last thik khe kraing kautma rao no brao tuikhlai se phai ou. Tini krung ye taoh chung lekha kmai hing ye khakhla kolom kong rao sa ha bre tongnai rao le. Chung khe jati ni bsamung pho bsamai si ya, chini culture joto se chung khe kmari khaoh khui msong ha, o being ni maisa pai tham song ha, chung lekha pora kmai hing ye nai rao. Kau sagramo se Kaubru se kama khe samai si ya, Bangla nanglom thanng mi, kama khe se kau samai si ya, kau skam nanglom thanng mi, chung lekha krung rao khe mainang thanng mi. Chini mchoi mchu rao kaham khe tuikhlai phaimo no, taoh chini yaphai khuinang ong le chung le bodei khe khe khui msong ha takhu rao. Aro ong ye chung snam le na nai. Chung taoh ni chini joaing bajama rao, chung phruh khe yak bre ya achouh tongma somoi si ya taoh wo. jati ni baoh panda wo ang tma khe maimo tong no hima chung tuikhlai ye, khaphang wo choung ye, samung no ma tanglai nai se. Are ya sing khe, khnang phuh wo, chini msu, chini bsa, chini biyongha rao le, chung no thoipai thanng ye chini bkreing hakhor wo laoh pehpai tang pho brao le sarai tong nai se be tang khe. Bo achu song kaham khe tangnai ya bo ye tini yo chung bodei khe om se. Bo apa song kaham khe tangnai ya bo ye, bodei khe chini jati le kma ye tong se chung, chini ma, chini nang pho msu mthai rao sanang nai se. Aro me chung brao panda wo juga khuinang nai. Ha tuikhouh khuinang mai ya pho, nouh tuikhouh khuinang mai ya pho chung. Chini jati ni mmung no, chini Mizoram, Tripura, Assam tongnai chung kau ba khe ye, bini jati no pho chung ma snung nai. Tini ro chini takhu skam rao, Jampui tongnai pho hei, Mizoram tongnai pho hei, Assam khaoh tongnai pho hei, ongkhaoh mai yo being le pa thanng ha. Jampui tongnai pho pa, skam kutai thi yag, skam rnai kaing yag se being le. Chini le aro si ya, chini Tripura tongnai rao khe uaingsa broi sonang sonang ada khe pai thanng ha. Aro chini Mizoram tongnai rao khe bo skam sonang sonang khe pai thanng ha. O Assam tongnai pho are uaingsa sonang sonang pai thanng ha. Bo tma poto bo. Ne, are ong ba ye tini yo jati no kha samo jama kau ro sa sa sing khe holang sa pho sapai ya. Are ong ba bo boisu ni somoi no chung khusi khakchang khe chung palaolai na. Tini bo sal wo le chini Bru ni muha suh chir no chung phnuh na. Buskang wo le chung palao mai sing khe, tai sa thanngmo sorkari ni rang khau ha mai ya pho tong thou. Chung nouhha ni rzaha rzang ni rzak tham thohlai ye pho. Chini Bru ni culture, puja khemung, ksumu suhmung, nouhkhai yamung joto se pho chung phnuhlai ye. Kaham khe chini msu mthai buskang wo phainai pho snung la nma khe chung ma khe nai se. Bo se chini boisu no chung kaham khe palao nangmo. Aro ma ye, arao nung ye, broi phang yaphang wo klak tham khe ye, arao sikhlai ye, muihaing chálai khe boisu, abo song ha boisu palao bo se. Mai mi ye tur tur su ye, awaingsa yag chálai khe bo song ha boisu, bo le boisu ya kho, bo arao le boisu ya pho nungpai tong ou, bo mai mi awaing rao le boisu ya pho su chápai tong ou. Aro ma ye boisu ni kboi kboi le chung chini jati ni keha kaimung chumung, phrunglaimung kaham, thannglaimung kaham, tuithelaimung kaham ma salai naima jo, thumlai naima jo, kauma lai naima somoi se bo le. Bo siwa ya chouh se, Christmas wo chung thumlai mai ya, Christmas wo le Hindu rao phai ya ni. Durga Puja pho thumlai mai ya, Christian rao phai ya ni. Bo boisu no, tma ni Hindu, tma ni Christian chung joto Bru suh le, bala khe ye chung maya chálai ye, chini jati ni kaimung chumung no tuisalai ye phnuh naima somoi ni chung si ye joto kaham khe ye, bo boisu no palaolai nai joto no palma se msong ha, aini kolo bo suh sing khe joto no kha.